¿qué tal? Mi nombre es Poli Cuentacuentos y los saludo desde casa, gracias al Hombre de la Mancha Kids. El día de hoy les traigo un cuento maravilloso. ¡Tarán! Los sonidos de la noche, escrito por Javier Sobrino. En la selva de la luna, el sol se esconde tras los árboles y los sonidos se apagan, como todos los días. La luna se asoma entre las montañas y los sonidos de la noche se encienden, como todas las noches. Los animales se preparan para dormir. El susurro de la selva los acuna poco a poco y se duermen sin darse cuenta. A dormir, a dormir, a dormir. ¡Oh! ¿Pero qué es ese ruido? ¡Guau! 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 ¡Oh! Parece el rumor de las olas. Alguien llora acurrucado dentro de una caja abandonada. Alguien solloza cada vez con más y más fuerza. ¡Guau! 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 Si sigue, despertará a todos los animales de la selva. ¡Ay, no! Orangután pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? ¿Por qué? Porque tengo frío. Voy a traerte una manta. Ya verás cómo no tienes frío y tendrás un poco de calor y así podrás dormir. Así dormiremos todos. Y así durmieron todos. Y así fue. Pero 10 minutos más tarde... ¡Oh! ¿Pero qué es ese ruido? Los animales de la selva vuelven a despertarse y algunos están molestos. Tapir pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? Porque tengo sed. Ay, voy a buscarte un cuenco con agua fría. Ya verás cómo se te quita la sed y dejas de llorar. Así dormiremos todos. Y así fue. Pero 5 minutos después... ¡Ay! ¿Qué es ese ruido? Los animales de la selva se despiertan de nuevo y algunos están irritados. Oso se aproxima y pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? Porque tengo hambre. Voy a traerte unas deliciosas de miel y mango, unas delicias de miel y mango. Ya verás cómo se te quita el hambre y dejas de llorar. Así dormiremos todos. Y así fue. Pero pasados 4 minutos, ¿qué es ese ruido? Los animales de la selva se despiertan otra vez y algunos están disgustados. Rinoceronte se arrima y le pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? Porque tengo miedo. Voy a traerte un muñeco para que se te haga compañía y ya verás cómo se te quita el miedo y dejas de llorar. Y así dormiremos todos. Y así fue. Pero 3 minutos más tarde, ¿qué es ese ruido? Los animales de la selva se despiertan de nuevo y algunos están fastidiados. Tigre se aproxima y le pregunta: ¿por qué lloras, chiquitín? Porque quiero que venga mi mamá. Voy a buscar a tu mamá y te acunará y ya verás. Ajá. Poco después llega Tigre subido en la mamá. ¡Mamá!, grita el cachorro. ¡Chiquitín!, grita la elefantita. Fui a visitar a tus abuelos, pero ya estoy aquí. Chiquitín salta de alegría y el suelo ¡bum!, tiembla. ¡Ay! Elefanta le da un pequeño sonoro beso. ¡Mua! Y entonces resuena en toda la selva: buenas noches, chiquitín. Ahora sí me podré dormir. Bosteza el elefante. Por fin, los animales de la selva están tranquilos y duermen. A dormir, a dormir. Pero pasado 1 minuto, ¡ay!, en la selva se escucha. Los animales de la selva se despiertan y están muy enfadados. Todos miran hacia Chiquitín. Pero no es Chiquitín quien llora. Es un niño
está en su casa. Y entonces Chiquitín grita, ¡un beso! ¡Quiero un beso! ¡Mua, mua, mua, mua! Hay que darle un beso para que se duerma. Así dormiremos todos. El murmullo de la selva los arrulla y todos los animales se duermen sin darse cuenta y algunos hasta roncan. Momentos más tarde, ¿qué es ese ruido? Llueve. El agua regresa a la selva de la lluvia, pero los animales no se despiertan. Duermen acunados por el susurro de los sonidos de la noche. Y colorín colorado, este cuento me ha encantado. ¡Un aplauso al cuento! Poli es mi nombre.